Зәңгәр экрандар янына үзенең яшьлек байрамын билдәләүче Гөлсинә Рәфис кызын сакырабыз. Уны истәлекле гомер байрамы менән якындары тәбрик итә. Ибрай авылында туып, Ырымбур өлкәһе Алмалы касабаһында үсеп, Муракта яшәүче ейәнсәрем, кызыбыз, һылыубыз Гөлсинә Рәфис кызы Гобәйдуллина ямьле яйҙың 1 июль көнө үҙенең күркәм ғүмер байрамын 35 йәшлек юбилейын билдәләй. Ҡәҙерлебеҙҙе тыуған көнө менән тәбрик итеп, иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Матур июнь айында тыуғанғамы, ул ихлас күңелле, сабыр холоҡло, тырыш һәм уңған хужабикә. Илнур кейәү менән татыу ғүмер итәләр. Кейәүбеҙ алыҫ Себер тарафтарында эшләһә, Гөлсинә бәләкәс Ясминә менән декрет ялында. Улар 3 ул һәм 1 ҡыҙ үҫтерәләр. Ҡәҙерле юбилярыбыҙ, һиңә иҫәнлектә, һаулыҡта тормош иптәшеңдең, балаларыңдың һәм туғандарыңдың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, оҙон-оҙаҡ йылдар ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Барлыҡ яҡшылыҡтарың, йөрәк йылың, наҙың, ярҙамың өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Сабыр ҙа һин, ябай, кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен, беҙҙән һиңә яҡты теләктәр. Балҡып торған йөҙкәйеңде күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Иң изге, ҡайнар теләктәр менән өләсәйең Миңлехая, әсәйең Гөлсәсәк, инәйең Әлфиә һәм шулай уҡ Дәүләтбирҙиндар, Сәнчендар, Чинбаевтар, Шарафутдиновтар, Яруллиндар, Ниязғоловтар, Кәримовтар, Әбйәлиловтар, Сунарчындар ғаиләләре. Хөрмәтле Гөлсинә Рәфис ҡыҙы, яҡын кешеләрегеҙҙең ихлас күңелдән яҙылған тәбрикләү сәләменә беҙ ҙә ҡушылабыҙ һәм изге теләктәргә ҡушып моңло йыр тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын, бәхетле миҙгелдәрҙә, яҡындарығыҙҙың игелегендә йәшәргә ярһын. Янымдан ҡәҙерлерәк, һин бит минең террәгем, бергә типһен йөрәктәр, тик шул теләгем. Янымдан ҡәҙерлерәк, һин бит минең террәгем, бергә типһен йөрәктәр, тик шул теләгем. Һин минең тулған айым, тап яйын, бергә булайыҡ. Һин минең тулған айым, тап яйын, бергә булайыҡ. Эй тылсымлы мөхәббәт, ҡуя диңдәргә ҡанат, ҡоштарҙай талпынамын күктәргә ҡарап. Эй тылсымлы мөхәббәт, ҡуя диңдәргә ҡанат, ҡоштарҙай талпынамын күктәргә ҡарап. Һин минең тулған айым, тап яйын, бергә булайыҡ. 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 Ялҡынлы хистәремде һалып ҡуй йөрәгеңә, осорға булған теләк тик һиндә генә. Ялҡынлы хистәремде һалып ҡуй йөрәгеңә, осорға булған теләк тик һиндә генә. Һин минең тулған айым, тап яйын, бергә булайыҡ. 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 Тап яйын, бергә булайыҡ.